FIESTO NONONE Dopo ce l'hai sparato ad altri Ecco, no, mi niente, perché facciamo le piene robe insieme con i picchi e di spicchi e teatro incerto Alle anche Dino Persello Chi ha le cul, un cul, un cul Alle anche Elvio Scruzzi Ah, mio Dio Cui, cui? So sa, so sa, so sa So sa, so sa Alleluia calciacare in inglese Alleluia calciacare Io non sai di easy Se io ti capisco So sa, so sa So, so sa So, so se sei So si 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 Beh,' winnaio ti sei e imparare l'inglese L'inglese per un rinno però Si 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 è alquinti bell azu Oh madre